Khawvel Aigupta zan um sien khawm. Awle, Pathien lunginsietna zara vawisun chena a chanchin ṭha la hril thei ding le ngaithla thei dinga hunhai ei la hei hmu hi a ropui ei ti a, a hmasa takin ei Pathien kuoma ei lawmthu ei hril a. Evangel India online program-a ei hotuhaiin Pathien thucha hril ve dinga an mi hei ditsak hi lawmum ka ti bawk a, lawmthu ka hril a. Chun hi hun hmang thei dinga hringna ṭha mi pe a, hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma lawmthu ka hei hril bawk a nih. Ei khawvel hun tawng zir peia hmang dan le rel dan, thiemna varna ei hang neihai khawm hi Pathien zar vawng a nih. Tuta Pathien thucha ei hril ding hi thupui thlang pekin ringtu Kristien nuna zan um sien khawm zing a um ti thupui thlang pekin ka um a. Zan inthim, hun harsa, hun khir a tlung lai hin hadamna le eng var hin langsarna a nei zuol a. Chuong ang pei chun hun harsa, hun khir ei tawng mek lai hin hun lawmum le hun thawveng ei neihai hi lawm a um zuolin Pathien ropuina a suklang zuol hlak a nih. Zan ei ti hi hun rinum le hun khir a ni a. Sun zing ei ti hi hun thawveng hun le hun zalen, hadam hun hrilna a ni bawk a. Chuong ang tak chun ringtu Kristien nun hi, hringnun lam hi zan um naw thei a ni naw a. Puitling ni ding chun zan hun, hun khir tuok naw thei a ni naw a nih. Bible-a ei hmu a, ringnaa inpak hlaw, Bible-a record ngat mi tam tak el an dam sung hun, an Kristien nun, an ringtu nun lampuia harsatna namen lo an lo tuok a. Nisienlakhawm Lalpa Pathien ṭina le Pathien thu leia zan hun hmangtuhaiin zing khaw var an hmu hlak a nih ti hi hril ding le ngaituo ding tam tak a um laia Pathien thu tiemin Joseph hringnuna inthawka zan hun le zing khaw hung var hun ei hei inchuk tumin ei hei hril tum a. Chuong ang tak chun nang le kei khawm ei ringtu hringnuna hin harsat hun, zan thim tlung hlak sienla khawm Krista zarin Pathien mi hriethai ei ni a, Pathien umpuihai ei ni leiin hadam hun ei dam sung ni lala khawma tuok ei ta, nakie zan um ta nawna chatuon khuo a la var ding a nih ti hi ei beiseina lien tak ni sien ei hei nuom bawk a nih. Pathien thu Genesis bung 37, Chang 23 tiem ei ta, chang 31-a tiem nawk ei ta. Chun bung 39 chang 21 tiem nawnin, bung 40 chang 38 khawm ei tiem sa ding a nih. Pathien thu lo hei ngaithla ei tih. Chun hieng hi a na, Joseph chun a uhai kuom a va tlung chun, Joseph chu a zakuofuol mawi tak hak chu an lo hlip pek a. Chun an ṭhuoi a, khura chun an thlak a. Khur chu a ruok tui um nawna a nih. Chang 30-a, chang 31-a. Chun Joseph zakuofuol chu an lak a, kel chal an that a, a thia chun zakuofuol chu an phum a. Chun zakuofuol mawi tak chu an pa kuoma chun an hung lak a. Chun, hi hi kan hmu ringawt a, i naupa zakuofuol amanih, a ni naw amanih en ta, an ti a. Chun ama chun a lo hriet el a, ka naupa zakuofuol a ni hi, sahrangin a se ta a ni hi aw. Joseph chu mathei loin kei nawi nengin a um ni ngei a tih, a ta. Chuongchun Jakob chun a silfenhai a kei thler a, saiip puon a dir kei a, ni sawt tak a naupa chu a sun a. Bung 39 chang 21 tiem sa nawk ei tih. Nisienlakhawm Lalpa chu Joseph kuoma a um pei a, a chunga za a ngai a, intangna in vengtu khawm chu an lunginsiettir a. Bung 40 chang 38-a. Chun Pharaoh chun a siehlawhai kuoma, hieng ang Pathien thlarau umna mi hi ei hmu zo ding am a nih, a ta. Chun Pharaoh bawk chun Joseph kuoma, Pathienin chuong po po chu an hriettir che leiin, nangma anga bengvar le var hrim hrim hi an um nawh. Nang hi ka sunghai chunga hotua um i ta, ka khuo le tui po po i thu thuin um an tih. Lalṭhungphaa ṭhung thua chau hin nang a nekin inlal ka tih, a ta. Chun Pharaoh bawk chun Joseph kuoma, en ta, Aigupta ram chung po poa hin hotua ka siem che, a ta. Chun Pharaoh chun a kuta inthokin a hming namna kutsebi chu a phawi a, Joseph kuta an buntir a, puonzai inhmia siem silfenhaiin a bel bawk a, a ringa rangkachak khaidiet an hlitir a. Chun a tawlailir nei pahnina a chun an chuongtir a, a hmaa chun ding ṭha ṭhuon ro tiin an khek pei a. Chuongchun Aigupta ram chung po poa chun hotua a siem ta a. Pathien thu ei hang tiem lang chu Lalpan a thar takin mal mi sawm pek raw se. Ei Pathien thu tiem, Joseph chungchang thu le a unauhai le an insunga thil tlung a ni ngat ngat el a, a bik taka ei hang thlur nuom chu Joseph hringnun hi a nih. Joseph hi Jakob Israel a dit em em Rakil le an nau a upa lem a na. U reng pasal 12-hai laia dawt bik a nih. A pa hin a dawt em em a, silfen zakuo tak ngial khawm a uhai neka danglam bika cheimawi a nih. Chu laia chun mang a nei a, mang mak takin Lalpa Pathiena inthoka inhriettirnain hrilfie hran khawm ngai lo khawpa mang danglam a nei a nih. Buphal chungthu a hmu a, a tawi zawngin zuk hril ei ta. Buphal a hmu a, A buphal chu buphal danghaiin chibai an lo buk a, ti a nih. An lo chibai a. Chu zoa chun mang dang a hung nei nawk a. Chunga nisa, thla le arasihai khin chibai an mi lo buk a, a ti nawk a. Chu zet chun chu a pa Jakob khawm, Israel khawm a ṭawng suok hiel a nih. Nangte hi i unauhai, i nu i pahai hin chibai kan la buk ding che ni maw, tiin chu chu a hrilfena a zuk ni nghal el a nih. Nisienlakhawm Joseph hringnun chu, chu zoa inthok chun danglam takin zan thimin a hung baw a. An beram veng lai kan dinga a un a tir chun, a unauhaiin an theidah a, a chunga remchang zawnga lungril an siem zing lai chun, a uhai kan dingin a pa'n a tir tlat el a. Ama chun thuawi takin a uhai chu an dam am, iem an chang a tia kan dinga a pa thu zawmin a fe a. Uhai sawt tak hmun danga beram venghai chu hmel thar inhmua inlawm taka inchibai ding am a nih, inlawm ding am a nih ti ngaituoa a fe lai chun, a ngaituo naw tieng pang daiin a uhai chun trick an lo play a. Ama sietna ding le ama bona ding le a manghai kha umzie a nei naw ni ti, mang umzie bo a mang ding a nih ti lungrilin khura an thlak a nih. Chang 23 ei hei tiem khan, Genesis bung 37, chang 23 ei tiem khan kha thil kha a tlung a nih. A pa'n a cheimawina, a ditsakna zakuo fuol mawi tak chu hi pekin khur tui um nawna hmuna an thlak a nih. Ama kha ta insanhim thei ta lo ding, suok thei ta lo ding, khur tui um nawna hmuna phing ṭam dangchara thi hmun hmang el dinga lungril siemin an thlak a nih, a chunga kut an thlak a nih. Ei Bible hin a mi ziek pek vawng naw a chu, khang hun laia Joseph hringnun thlaphang um ding zie chu ngaituo tham a um a nih. Ama piengpuia thisen inzawmpuihai, a uhai ngawi ngawi, khawvela bel ding le harsatna a tuok khawma, u, chuong ang chu ka na, chuong ang chun ṭhangpui ka ngai a nih, a ti ding an hnemnahai khan khur tui um nawna hmuna an thlak a nih. A zakuo mawi, a silfen mawi hi pekin. Chu zoa chun bu an faka an hang inngaituo chun ei sang khur tui um nawna hmuna ei thlak a, a thi hmun hmang el ding chun ei ta dingin ieng am ṭhathnemna um chuong a ta, thaw ro, sumdawng mihai kuoma tlawma zawng ei hmu theina dingin zawr ei tiu ti idea kha mi pakhata inthokin a hung suok nawk a. Chuong ang chun Joseph chu va kei suokin Midian mi sumdawng mihai kuoma tangka 20 an zawr a nih. Mani unauhai insawisakna ding chun a ṭha vai um thlak de aw. Ei unau mi hmangaitu dinga ei ngaihaiin hieng ang khawp hin mi lo sawisak ni hai sien la, a va harsa awm de. Joseph zakuo fuol chu an lak a, kel chal thatin, kel thisena chun zakuo fuol chu an phum a nih. An pa kuoma an hung chawi a, hi hi kan hmu ringawt a. En ta, i naupa zakuo amanih a ni naw. En ta, an ti a. Jakob chun a hei en a, Israel chun a naupa zakuo a nih ti a hriet a. Sahrangin a se ta a ni hi aw. Joseph chu mathei loin kei nawi nengin a um ni ngei a tih, a ta. A naupa sun chun puonhai kei thlerin, saiip puon tir keiin ni sawt tak a sun a nih. Chu khela chun ei hang en nawk a, Joseph chu Aigupta rama zawra umin, a umna in sunga Lalpain Joseph chu a en zui zing a, a ta dinga zan thim, rinum hun, harsat hun, chatvai hun um sien la khawm, Lalpa mi hriet a na, Lalpa ṭitu a ni leiin, Lalpan khaw eng a hung hmutir ṭan ding a nih. Joseph kuoma chun Lalpa chu a um pei a, ti a nih. Chu laia chun malsawmna khawm tam tak a umnahaiin an dawng a. Ditsakin a um a, chuong lai zing chun, ditsaka um zing lai chun, thim thaw hnina mei ti ding, thil pakhat a hung tlung nawk a nih, Joseph chunga khan. A umna a pi chun a dit ruk a, a thlem a, suolpui dingin. Nisienlakhawm Joseph chun Pathienin a mi hmu a nih, tiin Pathien a ṭi leiin chu suol chu a tlansan a, mualpho ngamin a tlansan a. Suol dinga thlemtu chun a naw zawngin a hei hek nawk a, a pu kuoma inthokin uire case-in, insum case-in lungin a hei tang nawk a. Lungin a intang sien la khawm, Lalpa chu Joseph kuoma a um pei a nih. Chu laia chun Joseph ta dinga khuo invartir theitu Lalpa Pathien chun khawvela mi var mi thiem le Aigupta rama mitvai dawi thiemhai mualphona ding, an chet thei nawna ding Pharaoh chun mang a nei ta a. A mang chu to san el le to liem el thei chi ni lo, mang danglam tak el a hung inneitir a. Mitvai dawi thiemhai le kei kan nawm tia invaivunghai mualphona dingin Korinth lekhathawna ei hmu ang elin, mi var varna chu sukbohmang ka ta, remhrie remhrietna chu peithlang ka tih, a ti ang khan. Aigupta ram mi var le mi thiemhai, dawi thiemhai, iengkim hriea inhrilhai, thil popo hriea inngaihai mualphona dingin Pharaoh-in mang a hung nei a. Chu laia chun lungin sunga an tang laia lal uain petu le bei petuhai mang hrilfie pektu Joseph kha hriet suokin a um nawk a. Lungina inthoka an zu kei suok chun Joseph chun Pharaoh mang chu Lalpa Pathienin hriettirin fel takin an hriettir a. A hrilfie a, a hrilfie chau ni loin, chuong ang thil hung tlunga inthoka invengna ding le inhumhimna ding remruotna khawm fel takin a hei hril suok chun Pharaoh chu a har ta phut el a. Bung 40, chang 38-a ei hmu kha, ei tiem kha, Pharaoh-in Joseph chungchang thu a hei hril nawkna a nih. Hieng ang Pathien Thlarau umna mi hi ei hmu zo ding am a nih? Aigupta khawvela hin hmun danga khawm zawng inla, ama anga Pathien Thlarau umna mi hi ei hmu zo ding am a nih? Joseph kuoma chun Pathienin chuong po po chu an hriettir che leiin, nangma anga bengvar le var hrim hrim hi an um nawh. Nang hi ka sunghai chunga hotua um i ta, ka khuo le tui po po i thu thuin um an tih. Lalṭhungphaa ṭhung thu a cho hin nanga nekin inlal ka tih tiin A lalkut sebi le rangkachak ṭhuihai inhlietirin, a hmaa inding ṭha thawntirin, lungin intang suok hlim e, uire case pute ti lo chun khawlai an fang a, mipui an khek a. Joseph ta dingin zingkhuo a hung var a nih ti ei hmu a. A khel tieng ei hang en pei a, Genesis bung 45, chang 3-a inthok khan ei hei tiem lem chun, Aigupta ram chau ni lo, Aigupta khawvel chau ni lovin, ṭampui mangang Kanan ram, khura thlaktu le zawrtuhai, theidatuhai, a zakuo fuol mawi tak el hlip pek a, kel chal that a, kel thisena inche a, an pa hlentuhai phingṭam, ṭama phingṭama an thi el ding sandamtu ding le sansuoktu dinga Lalpan Joseph a ṭhuoina lampui a nih ti hi Joseph-in chieng takin a puong a nih. Kanan rama Israel nauhai, ṭama thi el ta dinghai, Aigupta rama hausakna bu le bal chen dinga lam lo saptu dingin Lalpan khang ang lampui zan thim kha lo thlawtir a nih ti hi chieng takin ei hmu a nih. Ei ringtu hringnuna hin unauhai, tu el khom ei duthusam le ei dit dan ngawtin Lalpan a mi ṭhuoi ngai naw a nih. Ei nuom zawng ngawtin Lalpan mi don a tum naw a. Ei duthusam ngawtin ei u le nauhai khom, ei khuo le veng le ei kohran chanpui, ringtu chanpuihai khomin ei dit dan le ei nuom dan ngawtin an mi don ngai naw a nih ti hi hriet chieng ding a nih. Harsatna a hung tlung a, hril khawp lo harsatna, ei dit naw ram, ei dit naw thil ei hei tuok huna, na tlepa lunghnaw lel ding ei ni nawh, ringtuhai. Ei ni tin hringnun chatuon hmun ei tlung hma khat zan, lungzing hun, harsat hun, beidong mangang ei tuok huna khom, Lalpa ṭituhai, Lalpa Krista zara Pathien thu zawmtu le Pathien ṭituhai ta ding hin zingkhuo a la var nawk ding a nih ti hi ei hriet zing ei nuom a. Chuleiin tak chun ei hringnun rinumna hun, unauhai sawiselna dam, khuo le venghai hmusitna le endongna, mihriem dana chansietna, hrilsietna ei tuok chang khoma Krista zara, e khai, zan um sien la khom, zing um a nih. Ringtuhai ta ding hin harsat hun lo tlung khoma, hrat naw hun a tlung khoma, Lalpa Thlarau Thienghlimin mi kan a ta, mi sukhar nawk a tih, ti hi ei hnemna ni ve sien la. Joseph hai insung kha ei hang en a, ei tiem po va khom khan thil chi dang dang beidongna, lungzingna a tlung a nih. A unauhaiin lawm taka an sangpa lo dawngsawng ding zing lai, a beisei naw tieng taka thil danglamin an man a, an thuommawina, a pa ditsakna silfen an hlip a. Ṭhangpuitu boin khur tui mu, tui um nawna hmuna an thlak a, thlavai um takin an siem a. Chu chau khom chu a ni nawh. An pa an hlem a, inhlemna sungkuo, thudik loa inhlemna a tlung a. Chu chau khom chu ni loin lusunna khom a tlung a nih. Jakob chun ka naupa Joseph zakuo ngei a nih. Ma thei loin sahrangin a kei nawi ni ta ngei a ti ta. Ni iemani zat sawt takin lusunin a um a nih. Unauhai, zan thim lungzing hun, ringtu insung khawm a hel chuong naw, ringtu mimal khawm a hel chuong naw, rawngbawltu khawm a hel chuong naw, a naupang deu khawm a hel chuong naw a, a lien deu le upa deu khawm a hel chuong naw. Ei suolpui ding tawk harsatna hi ei tuok seng ding a nih. Chu chu ei hringnuna dingin zan a nih. Ringtu hringnuna dingin zan a nih. Kohran telpui khawm, biel khawm ni sien la, hnam pumpui khawm ni sien la, tu el khawm, mi lien mi lal khawm ni inla, ei ta dinga ei ringtu kalchawina hin zan hun harsat hun tuok naw thei a ni nawh. I lo tuok a, i rawngbawlpuihai dam, i u le nau, i hmangaitu ding chea i ngai dam, a lainatu ding chea i ngai dam, i ruol ṭha, i hriet lawk lawkhai laka inthok khawma hlemna thu dam, annawleh hrilsietna thu dam tuok mei ti. An hnunga le Pathien nauhai chu fak le dawn khawm khawp lel lul a, ei mamaw le ei du zawng zawng hmu le fa el thei dinga inngaina lungril dam i lo nei a ni chun, chuong chu ni naw ni. Pathien nauhai, Pathien ṭina leiin du zawng le inhnar zawng khawm fa phak loa um hun um a tih. Chuong khawm chu i ta dingin, ka ta dingin hringnun zan thim a nih. Nisienlakhawm Pathienin a mi hriet zing a, Pathien ei ṭi a, ama ei nghak a, ama ei um zing phawt chun, tuhin inthim sien la khawm, tuhin harsa sien la khawm, thawveng hun a la tlung ding a na, zangkhai hun a la tlung ding a nih. Unau tam tak ringna a mi huoisenhai, harsatna namen lo an dam sung niin an tuok. Ṭhenkhat chu lunga deng dam, ṭhenkhat chu kawlhnama sat dam, ṭhenkhat chu mani khuo le tui hluo thei lova hnawt dawk dam, ramhnuoia dam, puka dam, an invai a, an invak a nih. Nisienlakhawm Krista an ringna leiin inphat loin an ta dinga khawvar hun, zing khaw hung var hun beiseiin an nghak a. Hi khawvela ei dam sung ni a hin, chanse takin, inreng takin, mi ditsak le ei beisei anga ditsakna dong naw inla khawm, Krista zara chatuon khawvar huna Lalpa mi ditsakna ama hmingin ei la chang ding a na, ei la chen ding a nih ti hi vawisuna unauhai hin hre thar inla, ei tulai khawvel ei en a, ngaidan ei hril sek a, ditdan ei hril sek a, a ieng tak am a ṭha ni ti ding khawm a hriet an tak tak. Ṭhenkhatin ringtu, mani ringtu chanpuihai lai sima Lalpa kuoma kir a hun ei ti a, ieng am a na ei sim ding khawm chu an hril chuong lem chuong nawh. Ei Pathien thu ei en chun, hrihai, indohai, ṭamhai tlak ding hi ei Lalpa Isu Krista ngei khawm khan a hril a. Lalpa Isu Krista ṭawngbau kha ei vawisun khawvel khawm hin a tawng mek a ni lan nawm a nih. Chuong zing lai chun inhlemna khawm tam tak hung um a tih. Zawlnei ka nih, keiin thil ka hriet a nih ti a, van thumna a hang fe ang el a, a cabinet committee member ni awm taka hril pawl khawm hung um an tih ti kha ei hmu sa a nih. Iengkhawm ni sien la, ieng thil khawm hung tlung sien la, Lalpa Pathien neituhai ei na, Lalpa dit zawng ieng am a na ti a, Lalpa ieng ang am i mi dit zawng, i thua ka hmu dam, ka zawm ding le, ka hriet ding le, ka hmang dinga Lalpan a mi pek hi ti a, ringum taka zawmtu ni dingin Pathien hmingin ei hin fiel bawk a nih. Chuong ang tak chun hun harsat hun ei tuok a, beidawng, lungzing, lusun, natna, thlaphangna ei tuokhai po poa inthawk khawmin Lalpa Pathienin hadam hun le thawveng hun mi pêng a ta. Hi ei dam sung ni hin ei lo hmu naw pal a lo ni khawma, chatuon khuo var pha le Lalpa zarin natna chin phak lova ei lo um ding a nih. Habakuk chun Lalpa mi thlanghai, sertan nawhai le ring naw mihaiin mak tak le nawmna taka an chil sawp a hei en chun, a hei hmu chun, hrietthiem naw em em a Lalpa kuoma ṭawngṭai a. Lalpan dawnna hung siem chun, inlarna chu thu chu ziek la, a huna chun a hung tlung ngei ding a ni si a, a muong deu khawmin nghak el rawh, a lo ti a. Chuong ang bawk chun Philippi bung 1 chang 29 khan, Lalpa Isu Krista inring chau ni lovin, ama leia intuor khawm phal a nih, a ti bawk a nih. Ringtu ei ni leia ei nuom zawng le ei duthusam ngawta an um thei naw ni ti kha hre ngei ta. A rawngbawltu Paul khawm mak takin rawngbawlna inhawm thaw em em zing lai chun, a taksa chun hling pekin a um a, la kieng pek dingin Lalpa kuoma khawm voi thum a ṭawngṭai thu ama ngeiin a hril a. Chutaka Lalpan a hung dawnna chu, ka lunginsietna che i ta dingin a hun tawk char. Hrat nawna a inthawkin a san naw, ka thilthawtheina chu suklanga um, a ti a nih. Ei dam sung ni hin, ei ringtu kalchawi nuna hin harsatna mangaina ei tuok chang khawma, Lalpan a ropuina, a hmangaina, a thilthawtheina, a Pathienna min hriettirna hmangruo dingin ieng thil khawm hi a hmang thei a nih ti hi hre zingin, huoisen takin zing khawvar ei ta dinga Lalpan a buotsai chu ei nghak ding a nih ti hi ka hei hril nuom bawk a nih. Genesis bung 45 ei hang en khan, kei khawm khan ei zuk hril zo a, Joseph chu ditsaka umin khawvel Aigupta ram popo ṭam bar busie khawm semtu dingin ruotin a um a. Lalṭhungpha an ṭhung a, mihai hringna sandam theitu dingin, ṭhingṭamhai sandam theitu dinga ngirhmun peka um khan, a unauhai a hmaa zu ding ṭha thunin, ama lo hre naw hai sien khawm ama chun a hriet a. An puongna khan, in unaupa Joseph kha ka nih. Aigupta rama lutpui dinga in mi zawr Joseph kha ka nih, ni sienla khawm, hi taka fe dinga in mi zawr lei khan thlaphangin in ngaisie naw ro khai. Mihai hringna sandam dingin in hmaa Lalpan mi lo tir hmasa a nih, a ti a nih. Unauhai, Pathien i ṭi leia, Pathien inza leia, Pathien thu i poisak leia, hrilsiet demsietna le i dit naw zawng hung tlunghai kha Lalpan a hmangaina suklang, a ropuina inhmutir che, a thilthawtheizie insawrtir che, a nuomna hmangruo a ni thei a nih ti kha ka hei hril sa nuom bawk a nih. Chuong ang taka Lalpa mi ṭhuoi dan, Lalpa mi enkawl dan hrethiema tuorsel le ringum taka ei ringtu nun, zan um sien la khawm zing a la um ding a nih ti beiseina neiin hringnun ka lei chawi pei theina dingin a thu thienghlim Lalpan thar takin mal mi sawm pek raw se. Lalpa mi ṭhuoi dan ti hla hmangin ka nuhmei Hrangzahmingin Pathien inpakna hla hang inhlan sien la, chu chu kan hun kan hmang tawpna ning a tih. Ṭha nuom sien khawm.